Wuese nen Ter, gadia doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u agbersha man tar. Nyian ka Lahadi u sha 29 ken shighe u gbilin i ken inyom i ca. Nyian eklesia sha won cii ngu ember iniongo i Yesu ka Tor. Se gba se ember nen iniongo ne sha tashan u Katoliko u Tiv Zua, man Loho u Dedoo se lu ungwan sha zwa u Reverend Father David Pember. Yô, se ungwa ne. Iniongo i Yesu Kristu, Tor u tar sha won cii, i se lu ember sha iyange i Lahadi u nyian ne, ye i lu ken inyom i 1925, yan Pope Papa Pius u sha 11, yange a na zwa u i ember iniongo ne ye. Yange i gba pe una va a iniongo ne sha ci u er yange uumace va zua a mzehemen ken kwaghfan man ken ahii a Buter, shi lu eren akaa a gbing yô, uumace tôô tahav man ityav i shin tar man ior mba shin tar hemban cii je yô, a ver atar a yan lu u Mbakristu la, ve hii u nzughul a tar, nzughul kwagh shin tar, u tôôn tahav lun je i tar ka u ve. Ka shighe u yan se lu a num u vesen u sha tar cii, ka i yila er First World War, bee icar u gba ga. Man shi akaa a yan lu zan shimin shin tar yô, lu tesen ikyav je ye. Hegen yô, uumace va zua a tahav, uumace va zua a mfe yô, uumace hegen ngu tôôn er tar ka u na, gayô, un ngu a ian i una er kwagh un soo cii a uumace mbagenev kua a tar. A lu una tim a tim tar u Aôndo a gbe ne je kpa, una er sha ci u una tese tahav man mhembe na yô. Nahan yase i iniongo u se lu ember ne yô, ya i hii sha u umbur ior mimi u iniongo ne, u sha mhii u kwaghaôndo u Kristu je, se fa shi se lumun a mi yô, er Yesu ka Tor. Sha er se fa se, tar ka u wese ga, tar ka u Aôndo, shi ka Aôndo a nengen sha tar u lu u na ye, man Aôndo gema tar ne wa sha ikev i Wan na, Tor wase Yesu Kristu. Akaaôron a se ungwa nyian sha iyange i se lu ember iniongo ne, ka u umbur se mimi u kwagh shon u se ne jighjigh a mi, er Aôndo ka Una lu a tar, man A ne Wan na Yesu Kristu tar ne sha ikev er A lu Tor la. Ken kwaghôron u hiihii la, se nenge ior mba Iserael ve za hen Davidi, u za lamen vea na, u kaan a na er a va hemen ve. Ve ôr kwagh her a doo, ve kaa er, ka Aôndo je yan tsuôôn sha ci u a lu orkuran u ior nav. Iti kwagh i ve ôr la, ka er ka orkuran ilev nahan. A lu orkuran ilev u ior mba Aôndo. Kwagh la tese se kwagh u hemen u shin tar u lu yô. Uumace ka ior mba Aôndo, ka nongoior u Aôndo. Hemen u shin tar ne, ka Aôndo ka a na ian, ka Aôndo ka a tsua, shi ka a tsua sha ci u orhemen la a kôr ior ikpan, shin orhemen la a er kwagh u soo ior ga. Tartor ka sha ci u a shile Aôndo shon u hanma kwagh a lu sha ikev na la. Nahan kwaghôron la za hemen u kaan je er, tor Davidi vea ior mba Iserael, ve lu a wan ikuryan, ve tôndo zwa kwagh môm. Inja na yô, lu u Davidi ngohol ior mbala tom na u tor sha inyezwa i Aôndo. Tor tôôn tahav iyol na ga, ka ior mba Aôndo ka ve tsua. Di er ken tar wase kpa ica gba ga, se lu duen, se lu tsuan. Nahan kpa i tar u va lu yô, ashighe gbing, ka a tsuan ior tor yô, ve hen je er, ka sha tahav vev, man shi i hungur ve er ior mbala ve lu ior mba Aôndo, man ve ve lu mbashiren ashile Aôndo ken ior nav yô. Nahan ve nzughul a ior, shi se gema ken tar wase yô, hemen nzughul a vese gbing. Nahan shighe ugen ka i lu inja er se hingir ikpan. Kpa sha iyange i se lu ember iniongo ne ne, se mba i nzughul a vese, se mba ishima i vihi se ker sha aeren a mbahemenev mba tar wase ve er a vese yô, ka u taver se ishima, u umbur se ser, ka Aôndo a lu tor wase ye, shi se mba u nav. Aluer or nzughul a vese yô, nan vihi Aôndo ishima. Nahan Aôndo yô, ngu nôngon sha u ma se zua a mlu u dedoo shon la. Nahan se za hemen u eren msem, sônon se, Aôndo ma a bende asema a mbahemen se, ma ve tôô ikyav i Yesu Kristu, Wan u Aôndo, Un shon u Aôndo yan gema tar cii wôôn sha ikev, man a te se kwagh u lun hemen i lu la. Ken ivangeli i se ungwa yô, se nenge a na iyol na. A tôô iyol na er ka iyôngo i ken i na nagh nahan a mi. A kpe sha terankon sha u waren u nav. Akaa nga ahar a vesen. Er m vande ôron mer, se mba mba Aôndo, Aôndo soo se, man Aôndo te se ikyav sha er yan nan na Wan na kpe sha ci wase yô, Wan na la ngu a vese, ka u se yina ishima ga. U sha uhar yô, ka u umbur se cii, hanma ian i se lu a mi i hemen yô, se umbur se, se tôô ikyav i Yesu Kristu, Wan u Aôndo la. Er yan lu Wan u Aôndo je kpaa, Aôndo na un tahav er lu tor yô, a tese kwagh u i gbe pe tor nan er sha ci u ior mba nan, shin i gbe pe or u nan lu hemen yô, nan er yô. A na nagh a iyol na. Tor ka u shiren Aôndo ken ior nav. Aôndo hemban agee una lumun yô, a seer se cii, man a taver se, kpa hemban cii je yô, a bende asema a mbahemen asev, man a tese ve mlu u lun mbahemenev mba mimi man mba sha ishima i Aôndo. Wuese nen Ter. mo je.